Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlerle pankek yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz çok basit arkadaşlar. 1 su bardağı sütümüz var. 1 su bardağı unumuz var. 1 tane vanilya, 1 kabartma tozumuz var. 2 kaşık toz şekerimiz. 1 çimdik tuz. Yani çay kaşığının ucuyla. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle 2 tane yumurtamızı bir derin bir kabın içine alıyoruz. 2 kaşık toz şekerimizi koyuyoruz. Çay kaşığının ucuyla tuzumuzu koyuyoruz. 1 bardak sütümüzü ekliyoruz. Hamur kabartma tozumuzu döküyoruz. Vanilyamızı döküyoruz. Unumuzu döküyoruz. Tavamızı yağlıyoruz. Çok az. İkinci pankekimizi koyuyoruz. Kaşıkla da dökülebilir veya küçük bir ölçüyle de dökülebilir. Arkadaşlar pankeklerimiz pişti. Üstüne pudra şekeri serptik. İstediğiniz gibi soslarla da süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler.